Guys, yan. Shoutout kay paring Budoy, kay paring Brian, yan. Paring Jason, yan. Malapit na muluto. Nay, lalagyan akong tubig, Nay. Konti lang ang tubig nito. Hindi. What? Ayan o. Konti na lang. Tingnan mo. Shoutout kay Kuya Kato. Kay Kuya Istong. Yan. Shoutout sa inyo yan, Timeri. Shoutout happy birthday kay Jibo. Yan. Konti na lang yung tubig. Yan. Lagyan pa kaya ng konti. Shoutout kay paring Baxel, kay paring shoutout kay paring Vince. Guys, shoutout kay Pinig at yung boss Romeo, boss Apple. Shoutout kay paring Romeo, kay boss Moe, kay boss Tricia, kay Sherry, kay JM, kay boss JR. Yan. Shoutout kay Totoy Diyan, guys. Lapit na maluto yan. Shoutout kay paring Ligo, kay paring Baxer. Yan. Shoutout kay paring Romel. Yan. Yan yung ibon. Shoutout kay Kuya Ini pala. Shoutout kay paring GR. Shoutout kay Boss Mawe. Yan. Shoutout kay Dante, kay Carding. Boss Ini, naglolo ko yung ibon niyo. Kinakain ng white grazing yung iklog. Nakakailang iklog na to. Nakain. Nakatatlong clutch na, walang nabubuhay. Ayun yung ano ko, pangdiinan ko yan, guys. Yan. Shoutout kay paring Benedict, Kareta, saka kay Nunoy, kay Carmelio. Shoutout sa inyo, pati kay Kit. Yan. Shoutout kay Master Budoy, kay GT Rapi, kay Master Stag. Yan. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout kay Bibe, tsaka kay Tatay Tricks. Tsaka kay Miguel Labo. Yan. Shoutout kay paring Romel, Totoy G, kay Benji, kay Rek, kay Jefferson. Shoutout sa inyo dyan. Tsaka kay Lolo Chongko. Shoutout kay Kuya Pong. Shoutout kay paring Romy, kay paring Loloy, kay Boss Alvin, tsaka Boss Jack. Tsaka kay Papa Dudes. Shoutout sa inyo dyan. Yan. Shoutout kay Pres, tsaka kay Rek. Kay Renren yan. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout kay paring Baxer. Yan. Shoutout kay paring Romel, kay paring Miko, kay Best Grace, saka kay Best Julie, saka kay Maylin. Yan. Shoutout sa inyo dyan lahat.